Юрбалуғын Октябрьскай нәхілейгер тұтулы тұрар кампактный бәхөлекке бұйыл бұланна мүтілет үміктенен әрәр сихілі кәлір сөзекі көрін. Юрбаға кері сол күтігер күталықтақ сірігер түсірін сайынары программаннан 2-10 сылтан кампактный бәхөлекі тұту сағыланмыта. Үбілі әхені сірттен дойду республика онны ұлы сөттіттен көрілілер. Бұйыл ұлыс бейті көрбіті бінен көтеліне тұтулы тұрар. Маны сәрге әйтетер системені тарды үлет атыр жағайттан сағаланан, білігін номну түміктенен әрір. Маннан анменен бескейлақ біргәт өләлер. 7 км 600 метр олар тұрбада барыр. Ата қачылды барда бар. Допиро өте көбірі. Бұламыт ата бұлана тұқ. Компактны бөхөлекке от сетимен тарды солыңыру уанны ететей системетін бәлімне әхін күрдік бұйылғы сылғы бұланы мүтілелер, бол жаму кемге түміктен әлілер. Әхілгіге кәтеліне бүтілі ғакеддағыны бұл хүйес ұл ететей ләқ жеға кеддақтырына бұламы тұлы ден ғаны әтебіт. Жет саат үйін тұтылында ғана бұл еннеке әрді тұрыр ләпперен әдейін, ләпперен дұға әме. Аны сатары кәмінен бұйыл манна кыстығын бағалақ 5 ыл жерлерін арияр үйірілі ақтыған тосқойы. Күнне Антонова, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Саха телевидениеті, Нюрба.